Mamala de asé mane añára Mongdumar mazé ehón mamala beci dhoóñr óiye de. Toi yíanolla sára duniyat tuáñra musolman asó de ine, nizor dórmo, nizor koum, nizor zat asó de inoré de fottí ekzonoré translate gorí diba buli acá gorómor. Ingilícot zano de Ingilícot, Bormísot zano de Bormísot, endilla Arabit zano de Arabit, endilla Farasit zano de Farasit. Sára walor tuáñra beggúne bái ende translate gorí diba buli acá gorómor. Toi dua goríba deri zeya. Toi añára Mongdumar hálot beci hóraf no zeya. Toi onora iín saiba buli fottí zone mui acá gorómor. Fottí zone saiyóre de asé, fottí zone añára Mongdumalla dua goríba buli mui acá gorómor zeya. Toi Mongdum óilde de asé Coco Naing de. Toi ji beggúne saiba buli acá gorómor no zeya. Toi añára sára duniyattú modot mair buli hoiyóre sára duniyar ekká tuáñra onora hoitó ze. Toi añára beçain farar mazé tura mura asé ni zeya. Ziín burá buri asé, ziín ar gura fuain asé, beçiyain asé, hín de asé añára farar baáre nelai félai zeya. Toi tuáñra beggúne añárálla dua goríba buli añára acá gorí zeya. Ji rakó na zeya, assalamu alaikum.